Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Ma'asyiral muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, sedang pengawasan Masjid Nur Rahim ingkang insyaallah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pripun kabari sami sehat nih bapak-bapak, ibu-ibu? Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur muga tansah kunjuk wonten ngasih dalem Allah Subhanahu wa taala wonten kesempatan dalu punika Allah paring kenikmatan ingkang kathah dumateng kita sedaya, kenikmatan kesehatan, kesempatan lan ugi kenikmatan ingkang paling ageng nggih menika kenikmatan hidayah, inayah sarta taufik sehingga kita saged nindakaken sapiran kewajiban ingkang dipun wajibaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih menika thalabul ilmi syar'i sebagaimana Rasulullah ngendikaken thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslim. Menuntut ilmu niku wajib dipun tindakaken dumateng setiap kaum muslimin baik laki-laki maupun perempuan. Kenapa kita sedaya niki dipun wajibaken untuk menuntut ilmu? Sebab kita sedaya niki wonten ngalam donya niki dipun ibadataken kaya wong mlaku, kaya wong berjalan. Dalam perjalanan kala kita sedaya niki menuju suatu tempat kala niku tempat ingkang berbahagia napa tempat ingkang sesara. Maka dengan kita berjalan niki kita sedaya niki kedah menjalankan sesuatu yang akan mendapatkan kebahagiaan nanti. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita sedaya, menciptakan kita sedaya, wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku menciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ibadah tersebut, bapak-bapak, ibu-ibu, ingkang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ibadah dengan satu tujuan, yaitu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan surganya Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan jalan kita sedaya niki menuntut ilmu nikulah jalan satu-satunya. Jalan satu-satunya menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah ngendikaken, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Niki hadis ingkang sampun populer, hadis ingkang biasa dipun ngendikaken para khatib nggih, para dai kangge memotivasi dumateng saudara kita sedaya untuk senantiasa menuntut ilmu kangge mlebet surganya Allah Subhanahu wa taala. Barang siapa yang meniti suatu jalan, barang siapa yang meniti suatu jalan ilmu, mencari ilmu, thariqah jalan ilmu, maka dia akan dimudahkan, dipun gampelaken dumateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah SAW ngendikaken bahwa surga niku akan dimasuki oleh seseorang, oleh hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala niku dengan jalan kebaikan-kebaikan utawi amal-amal soleh. Rasulullah ngendikaken, man yuridillahu bihi khairan
yufaqihu fidin. Barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan baginya, maka akan dipahamkan agama ini. Maksud dipahamkan agama, nggih menika dipahamkan ilmu untuk beramal. Salat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumebiripun dumateng para keluarganipun Nabi, para sahabat-sahabatipun Nabi, lan ugi dumateng para umat-umatipun Nabi, mugi-mugi termasuk kita sedaya ingkang senantiasa setuhu nindakaken sunah-sunahipun, lan tentunipun kita berharap mangke wonten yaumil akhir pikantuk syafaat saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentunipun dengan izinipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, tema kajian wonten dalu punika nggih menika tentang agar harta kita, diri kita niku penuh dengan keberkahan. Pernah mireng berkah boten Pak? Berkah. Mungkin wonten bapak-bapak, ibu-ibu saking acara beto cangkingan ngeten iki. Wah, oleh berkat nih. Oleh berkah. Berkat. Pilih di awal kula sampun ndongaaken, menyapa panjenengan ndongaaken dumateng bapak-bapak ibu-ibu dengan ucapan napa Pak Bu ing awal kala nggih menika dengan ucapan salam. Salam niku salah satunggalipun doa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka dengan doa kala wau maka bapak-bapak ibu-ibu menawi jawabe gur rada aras-arasen. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kula sing mbone kula dengan semangat nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dengan keras. Jawab panjenengan gur waalaikumsalam. Berarti mboten tenanan kula dongaaken. Sebab napa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga keselamatan, kerahmatan, kasih sayang dan keberkahan niku untuk panjenengan sedaya. Lan ugi kita jawab dengan semangat. Maka kathah tiang-tiang ingkang memulai dengan salam kala wau niku di bulan balen salami. Kenapa? Ken jawabe ya semangat. Niki dengan salam itu juga suatu doa keberkahan. Mungkin bapak-bapak ibu-ibu upami dipun paringi harta sithik tapi berkah, pilih pundi kalih harta sing akeh tapi mboten berkah. Pundi Bu? Oke, itu berkah nggih. Niku enten tiyang niku guru tuku bandu ngeten niku 12 juta. Tuku bandu niku kan nggih wong wedok ngoten niku. Niku duwite niku ling kondo lho niku guran ling kondo. Nggon berita niku bar oleh 271 triliun. Terus tuku bandu, gur bandu tok niku 12 juta. Nggih. Nah, mungkin niku sesuatu kecil tapi tidak membuat keberkahan. Wong gur bandu 12 juta iki kayak sing nyawang ngepotos dinggo terus dadi kinclong, tentu kan boten nggih. Nah, niku salah satu contoh bahwa walaupun banyak tapi boten berkah. Tapi tentunipun kita sedaya niki sebagai umat Nabi Muhammad SAW tentu mendambakan suatu keberkahan baik harta kita, badan kita, keluarga kita, daerah kita, negeri kita niku pasti mendambakan suatu keberkahan. Napa artosipun berkah? Berkah niku secara umum niku artosipun nggih menika az-ziyadatul khair. Suatu kebaikan yang terus bertambah dan abadi. Bertambah tapi abadi. Nggih niki contonipun menawi badan kita sedaya niki berkah. Berkah berarti awake sehat tur tambah sehat nggih. Semoga menawi enten ingkang sakit kita dongaaken mugi-mugi enggal dipun paringi sembuh sehat seperti sedia kala. Semoga kita dongaaken mugi-mugi ingkang sakit cepat sembuh.
Bapak-bapak, ibu-ibu, insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para sahabat Nabi niku tiang-tiang ingkang menemani Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mengambil ilmu dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang berjuang bersama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku cara mengambil berkahnya niku sangat banyak sekali. Bisa dengan jasad Rasulullah SAW ketika masih hidup. Niku ketika mengambil keberkahan. Niki salah satu contoh para sahabat niku mengambil keberkahan dari bekas wudhu Nabi. Bekas wudhu Nabi. Sebagaimana dipun jelaskan wonten hadis-hadis Rasulullah SAW bahwa mereka niku para sahabat Rasulullah SAW. Mereka apabila Rasulullah SAW berwudu, maka mereka hampir saling membunuh. Maksudipun niku rebutan. Dari sisa air wudu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini hadis ingkang sahih, hadis ingkang diriwayatkan saking Imam Bukhari. Nggih saged dipun bikak wonten kitab Sahih Bukhari. Bab tentang keberkahan niku mengki wonten nggih menika Rasulullah SAW niku ketika berwudu niku para sahabat niku umpun senantiasa nunggoni golek sisa-sisa dari air bekas Rasulullah SAW bekas berwudunya. Maka niki dipun jelasaken seluruh jasad Nabi ketika masih hidup niku semuanya berberkah. Pernah suatu ketika niki hadis ingkang dipunpataken saking Imam Muslim, hadis ingkang rada dawa nggih. Mahfuzipun nggih, intinipun pernah suatu ketika Rasulullah SAW niku sare wonten dalempun Ummu Sulaim. Niki hadis niki dipun ceritakan saking Anas bin Malik. Anas bin Malik niku pembantu Rasulullah SAW. Qadimah Rasulullah SAW yang banyak meriwayatkan hadis dari Rasulullah SAW, dan Anas bin Malik niku sahabat Rasulullah SAW yang diberikan oleh Allah umur panjang dan harta yang banyak, keluarga yang banyak berkat doa Rasulullah SAW. Niki Anas bin Malik. Anas bin Malik niku nggak ada keturunan dari napa niku anak kalih putu niku ketika zaman tabi'in niku kan tesih hidup nggih Anas bin Malik niku dipun ceritaken niku keluarganipun Anas bin Malik niku 115 niku anak karo putu niku. Tapi nggih para sahabat dulu istrinya 4. Niku pun biasa, istrinya 4. Niku berkat doa dari Nabi Muhammad SAW untuk diberkahi kehidupannya, diberkahi umurnya, diberkahi keluarganya. Niku Anas bin Malik menceritakan pernah suatu ketika Rasulullah SAW niku sare wonten dalemipun Ummu Sulaim. Maka Ummu Sulaim niku mangertosi bahwa Rasulullah SAW niku sare di situ, dan Rasulullah SAW niku ketika sare niku berkeringat. Terus Ummu Sulaim niku nggawa kain, napa niku tubuh Rasulullah niku dilap. Nggih, ngae kain niku keringete diperes. Mungkin saat niku jijik niku nggih. Enten wong keringetan bar ngerek, bar leser, gembrobyos, terus nguyudang panas brol terus keringetnya ditadai. Tentu mboten wah keringet, pasti keringetnya kecut nggih, mambu. Nah, tapi Rasulullah SAW, keringat Rasulullah SAW niku berkah. Maka ketika keringat kalau wau nggih diperes diadake ngen tempat kalau wau, maka Rasulullah ketika akan berkata, "Hei Ummu Sulaim, ngopo kowe nggih? Apa yang kamu lakukan?" Wahai Rasulullah SAW, Ummu Sulaim menjawab, "Kami mengharapkan berkah untuk anak-anak kami."
Jawab Rasulullah SAW niku singkat, qala as-sabti, engkau benar. Terus Rasulullah itu membenarkan bilih jasadipun wonten keringetipun dan air bekas wudhunipun niku berkah. Lah sakmenika kita sedaya niki pun adoh saking zaman Nabi. Pun boten saged golek berkah kak dumateng jasad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah pripun carane agar kita sedaya niki mendapatkan keberkahan dalam kehidupan kita? Bagaimana agar harta kita niki berkah? Bagaimana keluarga kita niki menjadi keberkah? Bagaimana desa kita, lingkungan kita niku menjadi berkah? Nah, niki wonten kiat-kiat untuk mendapatkan keberkahan. Kinten-kinten bapak-bapak, ibu-ibu pengen boten untuk mendapatkan keberkahan? Tentu pengen. Bab berkah kalau wau niku dikatakan oleh para ulama nggih menika az-ziyadatul khair. Wonten makalah niki makalah niki ditulis oleh Ustadz Dr. Muhammad Arifin Badri. Sakmenika dados direktur wonten STDI Imam Syafi'i Jember. Niki beliau menulis tentang kiat agar harta kita sedaya, kiat agar kita sedaya niki mendapatkan keberkahan. Nah, ingkang setunggal bapak-bapak, ibu-ibu niki wonten 10. Niki mengke dugi jam pinten Bu? Niki wau lekase jam 7:30. Berarti mengke rampunge 8:30. Nggih. Niki wonten 10 hal kiat-kiat untuk mendapatkan keberkahan. Menawi mengke mboten rampung, insyaallah mengke bulan depan minggu keempat insyaallah saged kita lajengaken. Ingkang sepindah untuk mendapatkan kiat mendapatkan keberkahan nggih menika dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki ingkang sepindah. Sebab niki syarat terbesar untuk mendapatkan keberkahan nggih menika dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ingkang sampun kita sedaya hafal nggih menika wonten Quran surat Al-A'raf ayatipun 9. Al-A'raf niku nomor surat pinten Pak Bu? Nomor 7 nggih mengke dipun apalaken. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Andai kata penduduk negeri-negeri beriman bertakwa, pastilah kami melimpahkan kepada mereka, sinten kepada mereka nggih menika tiang-tiang suatu penduduk negeri nggih wonten Indonesia, wonten Nambangan, wonten Grogol, wonten Gangin, wonten dan lain-lain niku beriman kepada Allah dan bertakwa, pastilah kami melimpahkan kepada mereka keberkahan dari langit dan dari bumi. Allah Subhanahu wa taala niki ngangge kalimat pasti, kepastian. Janji Allah niku pasti. Pastilah kami niku pasti Allah Subhanahu wa taala niku akan melimpahkan dumateng penduduk negeri tersebut ingkang beriman, ingkang bertakwa niku dengan keberkahan yang datangnya dari langit dan dari bumi. Dari langit niku napa Pak Bu? Hujan. Alhamdulillah. Dosa pun berbulan-bulan
berhari-hari niku angsal berkah dari langit. Mungkin nggih niki mboten sebagian besar nggih sing alhamdulillah oleh berkah. Wes goro-goro udan niki ngen kula lho mboten enten mriki lho. Ngen kula goro-goro udan tandurku do ambruk. Gandeng ambruk golek teleser yo larang. Enten sing keteleser mboten. Golek kopi yo angel. Wis pokoke gur muring-muring. Padahal nggih Allah sampun maringi keberkahan dari langit nggih menika hujan. Itulah manusia Bapak-bapak Ibu-ibu. Sifat manusia niku kebanyakan sama do ngresula. Dikai udan yo ngresula, dikai ora udan yo ngresula. Niki mboten wonten to mriki Pak Bu nggih. Mboten wonten. Alhamdulillah nggih. Nikulah sifat manusia. Sifat manusia niku latas kurun. Mboten sami bersyukur. Enake gur gresula. Niku sampun disifati manusia, disifati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi dengan kita sedaya niki yakin kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa menawi kita sedaya niki beriman dan bertakwa, hujan niku suatu keberkahan. Dan Allah dengan hujan tersebut Allah menumbuhkan keberkahan dari bumi. Kita sedaya nandur pari, alhamdulillah tukul pari. Enten mboten sing tukul suket, enten dimakmur nggih. Tapi niku mboten sing pari suket niku. Mergo nggih awake dhewe niku jarang kadul-kadul mungkin nggih. Nah, niku Allah menumbuhkan dari bumi dengan sebab kita beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi walakin iki akan tapi nih kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun, tetapi mereka mendustakan ayat-ayat kami, maka kami siksa mereka disebabkan perbuatannya. Empun dikei udan, empun dikei panen, tapi isih do ngresula, isih do misuh-misuh, goro-goro udan, goro-goro. Angger pun ngomong goro-goro niku kan gayeng nggih. Goro-goro kan metu petro, metu bagong nggih. Dadi gayeng terus do ora bersyukur. Dengan kita sedaya niki mboten bersyukur dengan mendustakan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, mboten percaya karo ayat Gusti Allah nek udan ki berkah, Gusti Allah ki akan menumbuhkan dari langit, menumbuhkan dari bumi, maka Allah Subhanahu wa taala akan menyiksa mereka. Apa yang akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala? Apakah langsung dibendung? Tentu mboten. Allah akan menyiksa batin. Allah akan menyempitkan batin kita sedaya. Seakan-akan aku nek nonton tandur iki kaya sesek, kaya ora iso ambekan. Ambruk kabeh. Nggih, niku pun manusiawi, tapi niku kita kedah bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan Allah maringi kita sedaya panen, maringi hujan. Dan Bapak-bapak Ibu-ibu yang pasti nggih, kita niku kedah yakin dari semua yang diberikan oleh Allah, kita yakini semua nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala niku saking Allah Subhanahu wa taala. Mboten dengan usaha keras kita sedaya, mboten dengan pintere kita sedaya. Mboten dengan kita sedaya niki mengakui nek aku ki paling pinter lho, aku ki nek pone nandur iki ya kaya ngene iki, sebab napa? Pintere aku ki nandur, pintere aku ki gawe alat, pintere aku ki dengan sebagainya. Ketika orang niku mboten menisbatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, itulah yang Allah akan menyiksa mereka. Contohipun sinten Pak? Mboten sah contoh enten mriki, contoh zaman mbiyen mawon. Nggih menika Qarun. Pernah mireng harta karun mboten? Harta karun, hartane Qarun. Sebab napa? Qarun niku tiyang ingkang paling sugih sak donya.
kuncine niku mboten kuat diangkat kalih tiyang ingkang paling kuat pada waktu niku. Kunci-kunci harta perbendaharaanipun. Maka ketika Qarun niku ditanya, ditakoki, Run, kowe iki oleh harta akeh kaya ngono kuwi kaya sangka ngendi? Maka Qarun niku menjawab dengan sombongnya, qala innama utituhu ala ilmi indi. Niku wonten Quran surat Al-Qasas. Ayatipun 78. Mungkin saged dipun buka. Nggih. Qarun mengatakan sak temene aku duwe kekayaan akeh ngene iki. Aku dadi wong sugih ngene iki. Niki merga ilmuku, pinterku, aku golek harta. Mboten menisbatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka bapak-bapak, ibu-ibu yang insyaallah dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan kita sedaya beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kita sedaya akan mendapatkan keberkahan baik negeri kita, baik keluarga kita, desa kita. Nah, tentu kita sedaya paham tentang iman, nggih menika iman niku keyakinan. Beriman kepada Allah, yakin akan rububiyah Allah Subhanahu wa taala, yakin dengan uluhiyah Allah Subhanahu wa taala, yakin dengan asma wa sifat Allah Subhanahu wa taala. Napa ingkang dipun maksud dengan yakin dengan rububiyah Allah Subhanahu wa taala? Pilih Allah Subhanahu wa taala niku yang menciptakan kita, yakin bahwa Allah niku yang memberikan rezeki dumateng kita sedaya. Yakin bahwa Allah niku yang memberikan kesehatan kepada kita semuanya. Yakin bahwa Allah niku yang memberikan kehidupan kepada kita semuanya. Niki tauhid tentang rububiyah, dan yakin tentang tauhid uluhiyah. Napa tauhid uluhiyah? Nggih menika kita meyakini hanya Allah Subhanahu wa taala yang berhak diibadahi, yang benar diibadahi, niku hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Mboten beribadah kepada yang lain-lain, nggih. Mboten nyuwun kepada mboten nyuwun dumateng tiyang sanes, mboten nyuwun kepada, maksudipun nyuwun niku ndonga, nggih. Ndonga niku hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighosah niku hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita sudah niki nyuwun nggih dumateng tiang sanes, maksudipun nyuwun dalam hal haknya Allah Subhanahu wa taala, maka niki akidah kita sedaya niki sampun melenceng ingkang tebih. Maka niki dalam hal niki kita beriman kepada Allah, yakin bahwa hanya Allah Subhanahu wa taala yang akan Allah Subhanahu wa taala kita yakini yang berhak diibadahi, dan kita yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala niku yang memberikan rezeki kepada kita semuanya. Ingkang kali bapak-bapak ibu-ibu kiat untuk mendapatkan keberkahan. Nggih menika dengan beramal soleh. Dengan kita beramal soleh, bapak-bapak ibu-ibu, maka kita akan mendapatkan kebaikan-kebaikan, baik kebaikan wonten dunya utawi kebaikan wonten akhirat. Niki dipun jelasaken oleh Allah Subhanahu wa taala wonten Quran surat An-Nahl ayatipun 97. Surat An-Nahl niku nomor surat niku 16. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken, man amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Barang siapa yang beramal soleh, baik laki-laki ataupun perempuan, sedang mereka beriman, wa huwa mu'min, maka sesungguhnya kami akan berikan kepadanya kehidupan yang baik. Maksudipun kehidupan yang baik niki kehidupan wonten alam dunya. Kehidupan yang baik niku napa?
nggih menika diberipun ketenangan oleh Allah, diberikan qanaah oleh Allah Subhanahu wa taala, ugi diberikan kehidupan yang baik, diberikan rezeki yang berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan dumateng tiang-tiang ingkang beramal soleh, baik laki-laki dan perempuan, dengan pahala ingkang besar, pahala ingkang baik apa yang telah mereka kerjakan. Nggih menika mengke dipun bales oleh Allah, mengke wonten surganya Allah Subhanahu wa taala. Niki berkaitan dengan amal soleh, bahwa amal soleh niku banyak nggih, banyak ragamipun nggih. Termasuk nggih menika kita sedaya niki mengamalkan dalam hal hablum minan nas, napa hablum minallah. Hablum minan nas nggih, kita beramal soleh, berbuat baik kepada tetangga, berbuat baik kepada tamu, berbuat baik kepada orang-orang miskin, bersedekah dan lain-lain. Niku dalam artian nggih menika beramal soleh. Dan juga ketika kita sedaya niki tidak beramal soleh, berpaling, boten mengamalkan amal soleh, maka Allah Subhanahu wa taala pun akan memberikan kehidupan yang sempit. Akan diberikan hati niki, dada niki sempit, sesek dalam kehidupan dunia niki. Sebagaimana Allah ngendikaken wonten Quran surat Toha ayatipun 124. Allah ngendikaken wa man a'rada 'an dzikri fa innalahu ma'isatan dongka wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dan barang siapa yang berpaling dari beribadah kepadaku, dari peringatanku, yang berpaling boten beramal soleh, maka sungguhnya baginya kehidupan yang sempit. Dan kami akan menghimpunnya pada hari kiamat dalam keadaan buta. Ya, niki bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berkaitan dengan kiat ingkang angka kalih nggih menika kiat dalam hal keberkahan, nggih menika beramal soleh. Pun pinten Pak Bu? Kalih. Tambah mboten? Tambah nggih. Delok gas, tambah melih. Ingkang angka 3 nggih menika mendirikan salat. Lah saniki napa hubungane mendirikan salat? Kita sedaya mengerjakan salat kalih dengan keberkahan. Dan niki wonten Al-Qur'an niki dipun sebataken wonten Quran surat Toha ugi ayatipun 132. Allah Subhanahu wa taala ngendikaken wa'mur ahlaka bis-sholati wastabir 'alaiha, dan perintahkanlah keluargamu untuk mendirikan salat dan bersabarlah kamu dalam mengerjakannya. La nas'aluka rizqan nahnu narzuqu wal 'aqibatu lit taqwa. Dan kami tidak meminta rezeki kepadamu, kamilah yang memberi rezeki kepadamu, dan yang baik ataupun dan akibat yang baik itu adalah bagi orang-orang yang bertakwa. Maksudipun niki dipun jelasaken wonten tafsir Ibnu Katsir, wonten tafsir At-Tabari, niku ulama ngendikaken bila seorang telah menegakkan salat, terus niki menegakkan salat dengan baik, menyempurnakan rukun, wajib dan khusyuknya, niscaya rezeki akan mendatangi dari jalan-jalan yang tidak disangka-sangka. Niki berkaitan dengan salat, bahwa salat pun bisa mendatangkan keberkahan, akan tapi salat tersebut niku kedah memenuhi dari sahnya salat. Nggih menika dengan syarat wajib salat, syarat-syarat sahnya salat,
dan rukun-rukun sholat terpenuhi, ditambah dengan sholat-sholat sunnahnya, dan ditambah lagi dengan tumakninah. Ketika kita sedaya niki bisa melaksanakan niki, sholat dengan syarat sahnya sholat terpenuhi, kita sedaya niki bisa napa niku melaksanakan dengan menjalankan rukun-rukunnya, rukun-rukun sholatnya, ditambah dengan sholat sunnahnya, sunnah-sunnah sholatnya dan sholat-sholat sunnahnya, dan ditambah lagi dengan tumakninahnya, maka inilah sholat yang akan mendatangkan keberkahan. Bapak-bapak, ibu-ibu, ketika dipun pertanyai syarat-syarat sahnya sholat niku napa mawon Pak? Ajeng mboten ngantuk. Nah, syarat sahnya sholat niku napa mawon? Nah, ajeng mboten ngantuk ngoten. Napa? Setunggal napa? Hah? Nggih. Niki syarat lho, mboten rukun lho. Syarat sahnya sholat niku wonten sekawan. Ingkang sepindah nggih menika sampun masuk waktu sholat. Ingkang kalih nggih menika menghadap kiblat. Ingkang angka 3 suci dari napa? Dari hadas. Baik hadas besar, hadas kecil. Terus napa mau? Tunggal mulai. Sampun waktu sholat, menghadap kiblat, suci dan menutup aurat. Nah, niki 4 syarat sahnya sholat. Niki kedah terpenuhi. Dari satu sholat niki syarat sahnya sholat niki ilang siji, niki sholatnya pun boten sah, sholatnya pun boten bener. Bapak-bapak, ibu-ibu, ajeng sholat duhur jam 10 angsal boten mawon. 10 esok maksudnya, nggih. Gandeng tangi turu, dik kriyip-kriyip jam 10 adzan. Enten mriko nggih, mriko niku enten, nggih, adzan. Jam 10 kok adzan luhur piye? Nah, ketika dereng mlebet waktunipun kita sedaya niki mengerjakan niku boten sah salate. Lah pripun nek kawanen Pak Bu? Bapak-bapak, ibu-ibu pernah subuh jam 7 mboten? Mboten pernah nggih. Lah tapi pas subuh kok jam 7, mergo napa? Kabiaran. Nggih niku ketika kita terbangun ketika kawanan nggih niku waktunipun salat. Ampun kok jam 7 ki aku gek rung subuh rasa subuh wae lah. Ampun ngoten nggih. Ketika niku tersampun yo jenenge wong kebiaran, jenenge wong kadang kesel turune angler, tangi jam 7 urung subuh lah, pas jam 7 niku dipun kerjakan salat subuh. Niku waktunipun. Ingkang kalih nggih menika menutup aurat. Menutup aurat niku kedah dilaksanakan menawi bapak-bapak niku nutup aurate niku sangka udel ketuk dengkul. Niku mari salat sah mboten Pak? Nek bapak-bapak le sah salate. Tapi nggih niku mboten cara adab niku salat niku mboten sempurna. Nggih, mosok salat gur katokan cekak gur katok dawa orang klambi. Awe seporot. Menawi ibu-ibu yang kelihatan muka kali telapak tangan. Nah, niku berkaitan dengan syarat sahnya sholat. Terus napa kalau wau napa Bu? Berwudu suci. Nggih, suci dari hadas besar dan hadas kecil, dan yang selanjutnya nggih menika menghadap kiblat. Niku kedah dipun laksanakan plus nggih menika mengke ditambah tumakninah. Pernah suatu ketika nggih wonten sahabat niki kita mengatakan sahabat Rasulullah SAW masuk masjid terus sholat. Rasulullah di sampingnya sholat. Buh sholatnya niku pripun, tapi ketika selesai sholat
Rasulullah ngendikaken salatmu balenono. Kon baleni nih salat. Terus salat melih. Rampung salat, yang kedua Rasulullah ngendikaken salatmu balenono sampai 3 kali. Wahai Rasulullah SAW, menawi dulu kan terus takok lah, kenapa kok salat kok kon baleni nih? Nah sakniki kan mungkin muring, karo Pak Takmir mungkin. Kuwi salat kok balenono. Ngono mungkin muring-muring. Nah, maka pada waktu niku Rasulullah ngendikaken salatmu kurang tumuk ninah, salatmu kurang bener. Terus diberitakan oleh Rasulullah SAW bagaimana salat yang benar. Menawi mriki sujud, sujud niku kan harus 7 anggota badan menempel ke lantai. Lah sakniki nek menawi sujud gur bathuk tok niku sah mboten Pak Bu? Sujud gur bathuk tok. Allahu Akbar. Bathuk alun ngeten. Sujud niku kedah nempel bathuk kalih irung. Nempel niku dengan sebab napa wajah niki kan enten bathuk enten irung. Lah niku kedah nempel ampun ngantos gur bathuke tok. Lah niki berkaitan dengan salat. Bapak-bapak Ibu-ibu, menawi kita sedaya niki salatnya sampun terpenuhi, maka salatlah itu yang akan membuat standar baik buruknya amal kita sedaya. Baik buruknya amal kita sedaya niki tergantung dari salat kita sedaya. Rasulullah SAW mengatakan awwalu ma yuhassabu bihi 'abdun yaumal qiyamati as-shalah. Yang pertama kali sing pisanan ditakokke karo Gusti Allah marang hamba-hambane niku nggih menika salat. Fa in salahat salaha apa niku? Amalu nggih, barang siapa yang salatnya itu baik, maka akan baik amal-amalnya. Dan barang siapa salatnya niku mboten baik, maka akan buruk juga amal-amalnya. Maka niki pentingipun kita sedaya niki belajar berkaitan dengan fikih salat. Maka Rasulullah ngendikaken sallu kama ra'aitumuni usolli. Salatlah kalian sebagaimana aku salat. Biar salat Rasulullah SAW nggih niki belajar berkaitan dengan fikih-fikih salat. Mungkin ketika terpenuhi dari rukun-rukunnya, ditambah lagi dengan sunnah-sunnahnya, ditambah lagi dengan salat-salat sunnahnya, maka itulah yang akan membawa dari kebaikan-kebaikan yang nanti di yaumil akhir akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala berkaitan dengan amal perbuatannya, maka dia melihat salatnya dulu. Salatnya didelok sik. Maka dengan salatnya baik, maka akan baik dari amal-amalnya. Niki ingkang angka 3 10 menit melih. Ingkang angka sekawan. Kiat-kiat untuk mendapatkan keberkahan nggih menika dengan bersyukur kepada Allah atas nikmat yang diberikan kepada kita semuanya. Niki ingkang sekawan. Bersyukur. Bersyukur niku para alim, para ulama niku mengklarifikasi. Menawi kita sedaya kadang nek ditekoki pripun sehat di, pripun panene di, tentu dengan ucapan alhamdulillah. Ya, niki dengan syukur, dan itu benar dan itu tepat, sebab dengan kita ucapkan alhamdulillah, kita memuji Allah Subhanahu wa taala niku sebagai bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi Bapak-bapak Ibu-ibu, pilih syukur niku wonten 4 kriteria. Ingkang sepindah nggih, syukur dengan keyakinan, syukur dengan ucapan, syukur dengan anggota badan, dan syukur ditambah lagi syukur ditambah dengan nikmat tersebut
dibiawarake. Yang pertama, syukur dengan keyakinan. Napa ingkang dimaksud dengan syukur dengan keyakinan? Bahwa syukur dengan keyakinan kalau semua nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala niku datangnya dari Allah. Niku ingkang sepindah. Ingkang okale syukur dengan lisan. Syukur dengan lisan nggih menika kita mengucapkan dengan ucapan alhamdulillah. Niku ingkang kalih. Syukur dengan perbuatan nggih menika ketika kita sedaya niku dipun paringi Allah kenikmatan. Baik niku kenikmatan kesehatan, baik niku kenikmatan harta benda, panen ingkang kathah, panen ingkang sae. Bagaimana syukur dengan perbuatan nggih menika diberikan haknya kepada yang berhak. Maksudipun ketika kita sedaya niki dipun paring kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, bagaimana haknya kepada Allah Subhanahu wa taala nggih menika dengan beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika krungu adzan, Allahu akbar, Allahu akbar. Diberikan nikmat oleh Allah, bisa melihat, bisa mendengar, awak sehat. Niku memenuhi panggilan dari Allah Subhanahu wa taala. Datang yang masjid memenuhi panggilan dari Allah Subhanahu wa taala. Mungkin saat ini kata nih tulisan-tulisan lari 10 kilo kuat betul. Tapi melaku 10 meter yang masjid orang kuat. Nggih, niku sampun kathah dipun ngendikaken kaya ngoten niku. Nah, ketika kita mendapatkan kenikmatan, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita sedaya memenuhi panggilan Allah untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah sampun maringi kita sedaya niki nikmat ingkang ageng. Napa niku Bapak-bapak Ibu-ibu? Sak menika ajeng tindak masjid niku napa tesih wonten nggen sing mlekuk Pak? Enten boten kinten? Banjir iki. Nek banjir niku kadang nek udan terus. Sak menika napa tesih wonten tindak masjid niku pun peteng Pak. Sak menika sampun do padang. Ajeng tindak masjid nggone padang, kecuali nek kula mengke mantuk lewat bulak mriku peteng. Nggih, rada peteng. Ya. Niku sampun diberikan Allah kenikmatan, maka dengan kenikmatan tersebut niku kita ginakaken untuk beribadah. Ketika Allah memberikan nikmat nggih menika kekayaan, harta, rezeki agar berbarokah, kita sedekahkan, kita tunaikan haknya dengan kita berzakat, dengan kita sedaya niki bersedekah. Maka itulah bentuk syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah ngendikaken wa itta'addana rabbukum la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adabi lasyadid. Dan ingatlah tatkala Tuhanmu mengumandangkan sak temene nek awake dhewe iki bersyukur, pasti Allah akan menambah nikmatnya. Dan apabila kita niki mboten bersyukur, ingkar dumateng Allah Subhanahu wa taala, maka azab Allah ingkang paling pedih. Nah, niki Bapak-bapak Ibu-ibu berkaitan dengan hal-hal yang mendatangkan keberkahan. Niki nembe sekawan. Insya Allah mungkin bulan depan nopo kapan insya Allah saged kita lajengaken berkaitan dengan tema menika agar harta kita menjadi berkah. Kita ulangi nopo ingkang sepindah Bu akan mendapatkan harta yang berkah. Sepindah nopo? Nopo Pak? Nopo Bu? Beriman kepada Allah. Ingkang kalih napa Pak Bu? Ingkang kalih nggih menika beramal saleh. Ingkang ketiga napa Pak Bu?
mendirikan sholat. Ingkang kawan apa Pak Bu? Bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita semuanya. Oke, alhamdulillah niki sampun jam 8:30, niki mau dimulai 7:30, berarti sampun 1 jam. Mugi-mugi napa ingkang kita kerjakan wonten dalu punika Allah paring keberkahan wonten wabil khusus dumateng kula lan wonten para jamaah sami, keberkahan wonten keluarga kita sedaya, keberkahan wonten tempat kita sedaya, keberkahan dumateng negeri kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan negeri kita sedaya, daerah kita sedaya menjadi negeri ingkang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur, negeri yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Saking kula cekap mungkin mboten wonten pengumuman melih, mboten enten Pak nggih. Mboten wonten pengumuman melih, kajian wonten dalu punika kula cekapan semanten ingkang sae saking Allah Subhanahu wa taala, ingkang mboten sae saking kula pribadi. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunan dumateng kita sedaya, ampunan untuk mendapatkan kebaikan-kebaikan nanti di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Semoga dipun akhiri kanthi doa kafatul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.